We listen, we don't judge. Story time. Back in 2019, while I was back in East London, ndinalo bhuti omdala ke guys. Hey! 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 Hayi! Uba uyayazi intliziyo kuthiwa iyaxova, kuxelwa laa nto esenziwa ngulaa bhuti, wayixova intliziyo yam. Wayixova. And wayixova yayintlama edubhudubhu apho ungayazi noba xa uyibhaka uzoyithini. Okay, let me get to it. Lo mfana ndithanda naye for 3 years. Lo nyaka wesithathu, hayi babes, wandibonisa ipelepele. So what happened is that umntu wam ke wayeqhuba, so like chef, so wayeqhuba imoto, so wayekusuka eGcuwa, yeva, hey, wayesuka eGcuwa esiza eMonti, and I was with my, it was a weekend, I remember I was with my friends, so we went out, yabo. So ke ngoku uzodlula ngam, yabo. Okay, fine, andimlindi umntu wam, mane ndimzama, siyacommunicate kwale into phaa ngo-10. Hayibo, ifowuni ayiphumeli. Nqaba unotilili kakade, so inoba inetwork, yabo. Andimazi uba sephumile okanye akaphuma, andiyazi ii-whereabouts zakhe that time. Okay, nyhani, fine ke, ake ndonwabe neetshomi zam, ndonwabe, ndonwabe. Heyi, kuse kube phandle uba hayibo, lo bhuti akafumaneki. Okay, fine, ndigoduke. That time I was working ePick n Pay. Okay, ndigoduke. Oh, I was off the following day. It was Sunday, I remember it was Sunday the following day. Le nto yenzeka Saturday. Oh, okay, nyhani ke, fine, ndihambe ke, ndigoduke, ndilale, ndifike ndilale endlini. Ndale man, let me go and check up umntu wam. Sihlala kwi-area eyi-one. Let me go and check up umntu wam, yabo. Nyhani, luckily wayehlala netshomi yakhe. Xa ndisithi andinakuxonga apho. Okay, nyhani, fine, itshomi yakhe iphumile, seyiye emsebenzini. Nyhani, ndivule, ndingene. Xa ndivula icango lekamera, hayibo sana, kwankwanko, the same way silala ngayo, alaa hlobo silala ngalo. Ndiqombe ndithini, ndinyabele, sorry, tshomi yam interruptile. Alaa hlobo silala ngalo, baleli ngalo. Hey, ndafreeza. And I had icamera that time, so he borrowed icamera yam, so ndibe ndiyibona uba iyatshaja, ndiyikhuphe itshaji. So I was like, ndiphinde ndivule, ndithi, "I-memory card ilapha kwikhamera?" Athi ewe. Athi aphakamise intloko, athi ndiza kufowunela. Ye, ndiphume ndihambe. It's Sunday, I have to go to church, bear in mind. Nyhani ke, fine, ndifike endlini, ndivaze, andilili yintoni. Hey, ndiyagexa. Oh, before kuba nento xa uhamba ne umane ubheka, uqomba hayi, ndizoleqa. Hayi babes, cwaka, uleqa. Ndide ndifike endlini, ndifike nyhani endlini, ndivase ke nyhani, ndilungiselele ecaweni. Nyhani, ndihambe ndiye ecaweni. Eyi, umoya wam, hayi sana, wonakele, wonakele, andikwazi. I can't even concentrate, and my fear is that ndizobe ndikhala ecaweni, people will think that umoya oyingcwele wehlile, kanti no, zizilingo zam ezindizikhalelayo. Hey, ndaphuma ecaweni, ndathi kumama ndinesiluma, ntontontontontontoni, sibuhlungu, zange sandifumana lihlobo, kwathini kwathini. I made up a story, but umama zange asibhaye ke, because wabuya wabe ndigcwalisela uba zezinto endizenzayo, ndihambe ubusuku bonke, ndibuye apha ngoku, andikwazi uya ecaweni, ndiphuma phakathi ecaweni, bla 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 bla. Okay, fine, njengoba ndiphuma ecaweni, phinde ndiye phaa. Hey, hayi. Ndiphinde ndiye phaa. Anyani, fine. Xa ndifika, ugirl sekhona. Bear in mind, guys, ngo-10 at least. I was expecting if laa bhuti, I was expecting like, okay, ndifikile, ndababona, at least ahambe. Phofu ndiyothini ngaseqaleni? Let's start there. Anyani, fine, ndilaa nto, ndiphinde ndiye phaa, aphume, sizothethela emotweni. Abesithi athethe isifirifiri wethu sendingacacanga, yabo, athi into yokubana uzomgodusa, ntontontontoni. Like, hey, nyhani, fine, ake amgoduse ke nyhani, ndigoduke nam tilili. Amgoduse, abuye late. Not me, ubuyela kumntu wam uba, "Hayi baby, uyayazi uba umntu wam nguwe." Bekutshiwo ngokuya intombazana ibikhona, bengekho kwandingathi ndingumntu wakhe, the way ebe-acta ngayo. Like, hey, ndamxolela bethuna. Wandithini? Next weekend wandiphinda mapha, same person phofu. Nalo mntu ke, guys, unxibe i-Chinese shirt, asasipini se-Chinese shirt ne-all in one. Aqomba, hey, noba kungathiwa ndinestayile kangakanani na sana, leya ayina-method, akho style phaa, akho ntoni. But ke shem, akho nto eyenzekayo, because ndababona elwandle, then ndathi undiqala kakubi ke ngoku. Hayi ke, sendibona neetshomi zam ke. Hayi ke, abe zitshomi zam, "Harha, somyeka." Ndamncomba, andikuyeki nam. But laa bhuti, yhu, hayi sis, andimbaweli noba kungathwani. Bathi besithi becinga ufanisa bayayixova, ndiqambe, oh, nina aniyazi. But yhu sana, qoba aniyazi ndisuka phi nale ntliziyo, ha, ndisuka phi.